Good morning. Jotono phone kaham. Phone kaham jotono no. Tini to especially Deepavali hai ka sati masak mani ter. Apno to no kisi sa life of hai mani. Khak layo jotono kaham no tong na nai. Jotono bus kani shalok jotono kasang kasang kino pai lekha jotono angke tini life of heaven apno special angke Deepavali ter na to jotono no wish khlaina bagi kisi sa hai mani. Angke Deepavali ter to jotono khlaileo hai mano tabo hastin karibo fataroko kotor ki climate rok nukjagui tongo angke aboni karibo logio tei thaija thani kok kwchana muchungo tini ani own panda bo tongo concert tini sini panda haiko ani panda Sibajalo district ni Ramnagar kami Ramnagar bekhak tam kami tu saimaliya aro phai tongo ke jotono koinai Ramnagar hai ke ba ayang kana kini amsini joto lukurong no norok phai aro kring phai di hopong ayasang no panda khalai tong thoklainai hai bono kebo kebong no ta khlaitung abono sikang ang kok kwchana muchungo jotono kwchang kwchang ke singbo tong thlainai hini no phairio angbo tong thlana hini no phainai nongni amchayo tei nor jotono kringlai di pal baksa ke jotono tong thlaine tini horsa tong thokjak keno ailene belai sab kring rok phai tongo abon rok legi te norok saine mono norok announce rok khaijak no hani khaklayo tini je band belai famous band sintribur hasan belai tam kringni sinijak agi gusung gusung puila borongni yakti sarini bisingtino kokbro haprok sinijagui tongo borongni tam hono bisini tebo kotor ke tebo tam haipun borongni tam kisisa juda khe nukjagui tongo ani sakbai tongmo kolong hangke mangka achai maha musical band aro sab sab tong norok advertise rok nukha aboni salni sikang rok ayakba nokha tal sas sikang bon rok advertise marok nugui mankhana hingke oben belai kheno ani pai phlaya hamai marphaio tangai hingke aske kaham ke tamo tei aske team kaham ke sramlaijak abo sana kokri hingke aboni bagino jotono kwrwnglainai jotono phaidi aro kwrwnglai nailene panda pal baksa ke jotono kuthum kuru kuthum ke nailene sini kungbarani joto lukurong koine amchani gana gini amchani lukurong kebo nogo asuk tongoi phaidi jotono pal baksa ke chwng a thwngkhola bo thwngkhola bo khlaikhe aboto ang asuk sisugya aro kwrwnglainai jotono tongthoklaina tei norok bor chamorok khana muchung norok kisisa saori hake chwngmo saimano piya norok sa ekle chwng je tlangjak abono chamung khana nangnai gasik jora sawai no jotono no specially Ramnagarni joto lukurong no belai kheno hambai afro norok khaklaio jotono stage so kaham khono khlailai khana nainai abo thangai nugui kheno saimanai hingke tei ani audience rok no bo sana muchung tei naitongnai rok no sana muchungo norok kwrwng tongni ang live o tini kaisa kaisa ke rowan hwnoi khaklaijak horni 12 rok nasikna nangnai ang kaisa kaisa ke live video khlai sarogano hingke ajor sawai no hambai joto Ramnagarni lukurong no sariko malailai thank you kebo tong hangke ang thasing pogoi thangka kebo tongkha live set khlaimano mungsasuk swngmung na tong
live chat khlaimano kebo mosasak swngmung tongo hangke. Second 6.